Möödunud nädalal raputas Eestit uudis võikast kuritööst, kui Põhja-Tallinnas ründas üks joobnud mees noorhärrat vorstilätiga. Kahjuks ei tea me, mis vorstiga tegu oli. Aga selleks, et aru saada, milline lihatoode võiks olla parim külmrelv, tulime tegema teaduslikke katseid. Esimene vorst siin Hiiu pubi boksimasin juures on 300 grammi toor suitsu salaamit. Natukene raskem, kui on varsti tulev täissuitsuvorst Moskva, aga samas ma kohe tunnen, et see on natukene libedam, nii et ma kahtlustan, et siit head nahka ei tule. Vaatame järgi. Toor salaami ei kõlba külmrelvaks. Tõsine klassika, Moskva täissuitsu vorst, küll kõigest 250 grammi, aga sees täissuitsutatu, mis tähendab, et see on selline hea kõva ja ma ütlen, et sellisega ikka väga pihta ei tahaks saada. Vaatame, kas seekord saame ka mingi numbri tahvlile kirja. Üks. Ja samamoodi vorstist suurt midagi järgi jäänud, ehk siis ühekordne relv. Ai. Kolmas katse, 600 grammi seekord juustuvorsti. Mul on lootused on selles mõttes suured, et siin on hea kile ümber, mis tähendab, et see tohiks pooleks minna, aga samas juustuvorstis teatavasti on juustu need pehmed taskukesed sees, nii et see võib natuke seda lööki imendada. Aga kui märk on ees üks, siis eriti halvemaks minna ei saa. Moskva vorst 1, juustu vorst 202, keedu vorst is the way to go. Midagi kangemat enam poes leida ei ole. Neljas katse, viimane kandidaat, terve kilo lastevorsti. Juustu vorsti pealt me teame, et keedu vorst töötab. Siin on 400 grammi juures, siin pole mingeid juustu auke sees. Siit tuleb pauk. See ei taha väga käest pisida, see on nii suur ja raske. Ma ütlen juba praegu ära, et mina eelistaks tõenäoliselt seda juustuvorsti, kui ma peaksin seda kasutama. Kilo lastevorsti enam kui kahe korraga teeb ära 400 grammi kergemale juustuvorstile. Kui on vaja külmrelva, vorsti külmrelva, kilo vorsti, maksis ka mingi 2 euro vist, nii et ja on see jätkuvalt ühes tükis.